Mona, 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 mona ufunani ebantwini? Mona unamagama amaningi kabi, ubizwe ngomhobholo, ubizwe ngonya, ubizwe kabi njengawe mona. Mona unesiphithiphithi esikhulu. Umndeni uhleli kahle uzwana, ufika wena uwuhlukanise, udale ingxabano nenzondo kungasakhulunyiswana, bafiselane okubi okwesabekayo. Mona awunanto enhle kepha ububi. Izithandani ziphila kahle kumnandi, ufika uchithe ufake ubutha kungezwani lokusolana, kodwa behlabane kakhulu bahlukane. Apheke okumnandi umama afike angasadli ubaba, asole bale kungenasidingo. Uthole ubaba angasamkhulumisi umama, umama angasamkhulumisi ubaba. Mona umubi kakhulu, uhlukanisa okuhle okudalwe yinkosi, uhlukanisa izithandani zijike izitha. Emasontweni uyangena, abazalwane behlebane kakhulu, uthole sokulama church politics. Isonto liwe kungasabikho othanda omunye, balwe kungenasidingo, bazondane baze babefakelane. Uma nidlana nilumana, qaphelani ningaqedani. Mona uyingane kaDeveli, bakhona abakuthandayo, yilaba abakwamukelayo bakumbathe, benze konke okubi kwabangelacala. Mona umubi awunasizo, zilele esiswini sinye izelamani, uyafika kuzo ufake inzondo. Okwakho ngokubi mona, awakhi uyabhidliza okuhle, ushiye okubi. Suka kithi mona, asikuthandi. Awamukelwa lana mona, awunandawo, umhlaba wonke ukhala ngawe mona. Mona ungumbalabani, ufunani kithi abantu? Sonke siyakuzonda, umubi kakhulu. Awunasizo, uyinto engenamsebenzi. Ngabe ngiyakwazi lala ohlala khona, sikukhiphe sikungcwabe, sisale siphumula ezweni, kungekho mona, kungekho lunye, kungekho nokukhala. Kungaba mnandi kakhulu emhlabeni ongelamona, ezizweni zonke lothando nenjabulo isikhona. Ngiyabonga mona, suka.